Thüti la, pümji Abüdongba. Ihsa chief guest nüpü, langnürü khüto locho. Yangdong la yangthsa thsarü, head chairman nüpü, khüto yangthsa thsaro. Abüle anyicheh, angu amütheti, atümung jangcheh rinchehre. Ih chongdorü he kambra, papa de, chongdoba-e tsadangba nyü, tuphorüp tapta yangtsurü tacho, nyitsarü. Hütsüeko, ihsa turü, yangtsurü ta, tuphorüp tapta, phuti benyesü. Ihsa mümütheta likhang müta. Ihnü yukha yonyere. Atüsü, shangrü thsatako, atüsü, yangtsurü tako, shing khüdula titaroko. Thünye langsü, angu amüthe chüronye, akang ali chüronye, azarü amünang müshi chüronye, atsa amütsa adrong chüronye, chongdoba-e tsadangba nyü tsüla, khodenü. Shangrü müzanungba, turünü külüpba püchole, hütsüeko. Ade tsurü shümtsurü tashi. Akehta la tu, thsata trota tu. Shangrü müyangrü thsa rochoko, adesü tsurü shümtsurü mii hita tu wünako. Hütsü yonye choyu khüdu shemüsu yare, müso. Ih yu khüdu yonung. Aziba khu cho so yu cho. Hey, Sangtam müza. Chirincho, pümji Abüdongba. Chirincho chief guest. Sangtam müza abang. Ya, Sangtam müza. Ihrü liyola. Nyitsarü hulu khürü chürochoba. Ya, ita akhiri khada tulomi chief guest tsi, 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 tsi. Sangtam ba athalo no, nü shitanungba. Hütsüeko, hütsü khüdu lümji. Thsataba tsü, nührü Sangtam ba nü müwako. Nyitsarü atsa chüroko. Künyangre. Tanyi, Sangtam ba ya khüdu tsü. Anyümong thsata, amüla müthsataba, Sangtam ba adrong lile. Thsadore, chongdore, shütsü khükyotale. Elo khyang chari la chief yore executive chairman ne. Hütsü nenglanü, Sangtam müza apüm te yore. Sangtam ro. Ihsa hi, atsa külüpnung mümüdhe. Jisu ashi ta papa, hi asabai rübai. Hütsü chobala chozo, o rübai, Sangtam ro. Kangkare michah, jingi shucho tsü hütsü atsubai rübai. Hütsü sürü honung. Hütsü konung. Sangtam rüti. Ihsa Sangtam ni hi. Alimih la, tu biro lichobai. Ihsa tura kirake, müsanung ro licho. Ko khang ti ko. Arüh thali mülunung. Khütoi liro, ade liro lümji. Sangtam liu. Ihsa yo tharüti. Sita mükyanü. Singa alimih müinungnü. Tsurüba lile. Ihsa yo tharüti tsurü ala tsüpa. Sangtam li azü kyo hi. Parü ki phili. Yo, thanyangba, rorebe. Ihsa mütsare rebe. Yo, mükyaba anya. Ihsa tu mütsaro. Hütsüeko. Ihsa ta changbe shenu shiko. Hütsü la lümjinü. Ko. Tsurü khyang palu yochi. Nyitsa khyang palu tsü chapla te. Ade tsurü de to ho ho khalo ra yochi la shiba. Sangtam ba alüm müchin ihsa adrong lile. Chodore zadore shete khakyo da shonü. Ini isuro yoro yore. Ini choro Ihsa apüm lümjingba, tsata desü, kebata, kanyang desü, shirita, tsamata desü, shirita kang. Atu ihsa Sangtam li asam sa müliba, hiro chatu chatsi nungnü konü, ya, minü anyüh ko, ta amüdheri khyang jere, tsü ihnü atha minü bichere.